Ih hnoi janx-taiv nyei วันที่ 27 เดือน 9 2567. Mbuo Iu-Mienh nyei japv zaanh hnyangx 8 hlaax 25, janx nyei 27, janx nyei 9 hlaax 27, mbuo nyei 8 hlaax 25. Orqc, gorngv yie gorngv dorngc, yie aengx daaih ndeic, daaih taux aengx caux jienv zoux mv deix liuh, zoux daaih bingx laangh lorqc, jueiv aqv, nqaapv daaih bun mbuo mangc. Hnangv nor, zuangx guaav, zaih nzengc naaiv 8 hlaax 25 aqv, lamh daaih bieqc 9 hlaax. Zuangx guaav ninh duih gauh mbiungc gengh se nitv hlorngx aqv. Ih hnoi buatc, haaix dauh yaac buatc njang nzengc aqv, buatc deix baav mouc hnangv. A'hneiv nyei daaih zuangx jienv guaav liuz, se mangc gaax tin hnoi haih duqv nyanc nyei fai mv duqv, zuangx zaih gau. Ndiev baengx daaih juix deix maiv dorh njiec aqv. Nduov yangh mbuo nyei ndeic-nqenx yangh wuov, norm ziu wuov, yangh norm ziu wuov, aengx njiec ndiev, ndiev domh ndiangx wuov. Liuz aengx njiec ndiev, njiec ndiev diuh ndiangx hlang ndiev wuov. Mbuo nyei dongh mv bung miev aiv mv bung naaiv. Sie daic sie zuangx. Puqv liuz yaac aengx sie, puqv liuz aengx sie. Naaiv puqv nyei haic, ih zinh hnoi naaiv aengx nqaai lorqc. Janx zoux ga'ndiev yaac jaav haic. Puqv liuz mv nangc daic. Hnangv nor, ga'sie yie zuangx guaav naaiv, zuangx camv nyei, ih ndorm daaih, ndorm zuangx taux hitv daaih, zoux dangh liuh liuz daaih, zuangx taux mv hitv aqv. Zanc jiex jangx baac, jueiv, ninh deix mv zungh naaiv deix dengv nqoi biangh naaiv, hnoi ziux nzunc. Liuz wuov, hueix yien jauv wuov mingh ndiev mungv bongx jauv yangh huaav oc, mienh muoz aac. Yie ndiev hueix gorngv naaic, mingh hueix wuov mungv bongx bung, mungv bongx mingh mungv bongx mbuo naaiv yangh diuh taux dongh ndiev buatc jienv wuov, ndiev buatc jienv jauv-maeng naaic, wuov zanc ga'sie kouv gau, ga'sie gu'nyuoz nor yangh jauv hnangv. Ih zanc jauv-maeng taux laangz nzengc aqv. Hnangv nor, mv baac taux daaih gaengh lauh aqv, jauv-maeng aqv. Jauv-mbungx taux daaih lauh aqv, jauv-maeng. Kov jangx taux daaih duqv naaiv i biei hnyangx nyei dorngx, mv baac lorqc biei biaa hnyangx nyei dorngx mv bei. Hnangv nor oc. Hnangv naaiv mingh mungv bongx mingh bung ni. Hnangv nor naaiv. Ih nyutc jorm daic hitv naaiv. Hnangv nor, zuangx guaav, zuangx jienv naaiv jauv-hlen. Liuz hitv deix dangh yie aengx zorqv deix buix daaih hietv jienv deix dopc. Njang hnoi naaic mv duqv daaih mv bung aqv, njang hnoi mingh huaav hoc lauh bung, mangc dungx dorn gaeng. Maiv doic dungx dorn gaeng. Njang hnoi mingh mangc gaax dungx dorn gaeng, gamh nziex haic dungx dorn gaeng. Aav, naaiv ninh wuov ndiev wuov oc. Naaiv nor hnoi gorngv nyei zaux mv dungx mun naaiv, puqv daaih ndongc naaiv njang, houv njang nyei lorqc, puqv daaih liuz, zorqv wuov banh mbouh zuangx buangv yietc nzong ndeic mingh zuqv daaih, duqv yietc nzong banh mbouh lorqc. Ih ndorm zuqv yie jiex mbong zuangx jienv njiec ndau, baeng deix zuangx jienv njiec ndiev. Guaa nyei guaa, banh mbouh banh mbouh. Hnangv gorngv nyei zaux mv dungx mun hnangv nor naaic, yie zuangx buangv nzengc banh mbouh naaic, daaih duqv yietc nzong banh mbouh aqv. Zaux mun daaih zoux mv duqv, yaac mv mueic jieqv aqv, kouv haic. Hnangv nor, zoux jangv daaih kouv haic, mv duqv dangh dingh nyei. Ndau wuov, sie daic deix miev naaiv buqv nyei aqv, hitv deix mangc gaax ninh nyaux daaih nor. Zuangx guaa nyaux daaih guaa cuotv naaiv, guaa daaih deng zuangx jienv naaiv dopc maiv. Daaih yie aengx dorh deix buix daaih hietv jienv jueiv aqv ni. Ziangh aqv loh. Aengx baam biouv, baam jienv ngaanc ndongh hietv jienv naaiv jueiv. Mv hietv ndongh naaic nduov wuov ninh cuotv daaih nduov wuov gaengh oix japv haic. Naaiv loz-youz mbuox, loz-guenc youz mbuox ninh gorngv heuc zorqv ndongh hietv jienv, gaengh baaux mv duqv naaiv ni, ninh cuotv naaiv ni, cuotv naaiv ni. Loz-youz mbuo ga'sie zoux gau ga'sie duqv nyaanh camv dingc aqv, mbuo cingx daaih zuangx. Mv baac ninh mbuo bun biouv-nyim zuangx camv gau, loz-nziex loz-youz laengz zingh mbuo. Ndau wuov hnangv nor, zuangx jienv daic mingh aengx baam, zuangx jienv daic mingh aengx baam, baam gau, dinh hnoi haaix maac haic mv bei lorqc. Nor oc, duqv 15 นาที nyei aqv. Mv dangh mbuo ziux nor mangc hiuv m'zing nduov ga'naaiv. Youz oc. Sienx hnangv nyei caqv, ih ndaangc caqv lorz. Aa, daaih hietv bui, fun mbouv youz. Hietv zuqc bui oc, jiex jangx biaa norm gaav, gaav deix hnangv. Biaa norm lengh deix. Hnangv nor. Hietv jienv bui naaiv i sienx hnoi daaih duqv daaih. Aengx zuqc mingh dieh nzong, mangc dongh dorn gaeng, mv nzong naaiv mv haaz saqv. Maiv dongh dorn gaeng. Daaih jienv dauh fu'jueiv kaeqv dauh nyei saan dauh zungv gaengh maaih. Yie zoux mv nzong ndeic wuov zanc wuov maaih biei dauh fu'jueiv daaih, yungz duqv biei dauh fu'jueiv daaih. Dorh nyei kaeqv dauh. Nyie jienv ninh ga'sie, ninh yaac maaih lamh mun ga'sie naaic zoux gong. Gengh kouv korv-lienh ganh dauh fu'jueiv, mbuo ganh yaac kouv, ninh yaac kouv. Nzunc hnoi ih zanc ninh aqv, zoux cuotv banh zeic daaih, maaiz duqv cie daaih bun jienv aqv. Maaiz duqv i buo norm cie bun ninh daaih kamv liuz, naaiv kamv lauh haic loz. Kouv daic, wuov zanc gorngv haiz hiuv duqv hnangv naaiv, dorh longx deix ninh. Dorh longx yaac dangh haaix duqv dorh longx lorqc, juangc jienv mienh camv, mbuo nyie jienv mingh ndeic, buix jienv mingh ndeic mv baac daaih ga'sie gouv gau siem zingh nyei jauv. Ih zanc naaiv ninh maaiz duqv cie daaih bun niouv jienv aqv. Ninh yaac suonc, ninh mv hnangv haaix dauh, ninh hnangv nyei maa nyei kaeqv naaic. Ninh zangv nyei maa suonc gau. Duqv mbu'ziex norm hiuv juqv norm lengh aqv. Zeix daaih naaiv liuz, bingx dangh laangh. Kouv daic aqv. Dangh hietv buix, hietv liuz buix i ziex hnoi, ninh mbuo hietv deix biouv lorqc, ndiev deix, ndiev deix banh mbouh go haic mingh mv taux, zaux mun haic. Yie hietv dangh deix dongc naaiv haic naaiv. Hnangv naaiv mbuo naaiv naaic oc, norm video, mbuo dauh mangc zingh camv. Siec norm lengh.